Sama tua inong namior inarohan nami orang depan nami ala sitara tahi sitara ulu do hami pinopor di sera duluan ala ni magi do hami tuh depan ni amata nomor 2 iwana nasa baik damang mulai mulai Tuhan Yesus ini ai toro ke ale pasaran nauli lima di bulan Sarma 2 ni inapta na karawalnya jadi kami berpria dan kami memantau sedang mahamu sama daya naik lapor kapal nyatu tahun kuliah kapal Cina ni kami madawat kita subut apro suhatai Jepang di Yerusalem lebar nafina tadi ni kuanta jadi kami berbeda kurang pihak sudah nami, dia bukan musik nami. Jadi lah, baik kamu mula-mula dari berjolo, doh dia naik, baik kamu berjolo siapa, doh mula-mula, baru muak-muak, baru bersama ngalir. La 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 la.
cintaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian tinggikan namamu. Dengan genggam ku puji dengan tetapi, oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan genggam ku puji dengan seruling, oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Kasrohanam Ido Sabara Ro Aka Kami Buya Pasoron Nauli Pangoda Sundasi Inatkan Nang Sahabatwo. Nah pasti Dokonon kami bang kesokan Menghubir kami sudi. Baik kamu mah Sada di rohamuna, sada di babahetan, sada di pikiran. Di walaupun doa ka ego-ego Nang berlaku di sesuatu ini. Amin. Bisa mulut tanoi, nama dong Messi ayo di sini, nama muji tontonan di sini, biar luar itu hadai, sugoi, nama dong Messi ayo di sini, sugoi, nama dong Messi ayo di sini, saya sahabat Datu Bortea, horas man. Ini anak nolongi satu matongan ni keluarga muna. Jadi kami sian kumuan ina nangadong nalawas ni bonon nami bolan tangiang dohot hata ni dibata ima somon ende nang patubigi ho kami ima baik kamu jala ima pa usor-usor kamu di bagasan muna. Jadi tangiang nami marsogot di paborhaton inaton tuinganan parsatok inani kami pe mangido Tuhan asa denggan merdalan laut tamarsogot jala sahat tu pataruan inangon tuinganan parsatok inani tutong ma di bagasan ahipason jala boy musya hamululak tu ingananon tutong diramoti Tuhan. Jadi songonima betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana ku memuji Tuhan, Hosana ku tinggikan Yesus, Hosana, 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 Hosana ku memuji Tuhan, Hosana ku tinggikan Yesus, Hosana, Hosana, Hosana. Kau berjalan di sisiku Tuhan, satu selalu saya sahabat Datu Bortea, horas baruku. kadang betulang lunak dengan nama kasih tulang lunak. Jadi baru ngomongin saya bertontonan nih bah. Maka cuma kamu nak itu mau sini pakai tulang muda tidak itu. Bapak undang mau ngomong. Bapak mau undang macam-macam ini sih bisa sampai di sini. Kamu apa juga derekku? Oleh apa mandor apa kita? Pajono yang kita baju pangbe. Jadi kalau kamu
ba sudah dibilang non mas malokata mal berjuli mana jadi na udah pemamuna udah kemanian kamu malah jong berekot nami tinggal jauh sudah karena masalah ini tuan satu pulang. Soalnya mah itu sudah keluarga. Dan soal roha, angai wama kaino. Berusaha ruang membuat lau baru. Namun bersakap tuan tado nafas auto. Olha o
Ya, mana yang penting lain? Mana yang penting lain? Madok hatana ikosan sasaudoi
Lambe Maria Laudisi Magaruga Osoluki ada Tuhan Tuholaki ada tungguran pemusuki lawan larong Osoluki saya kami atas nama Donga Muna sarekan juga mohon maaf yang sebesar-besarnya bodoh tumpe dan disosudena dongata terlebih Bapak Ketua Bapak Waka sok soalina Bapak Sekjen. Jadi di Hamuna keluarga kami minta mohon izin suatu ngarong marsubut arupa kurangina alai di borginom mahami di nama acara ganti di nama sugut mengenai anggaran ketua amak kata kita nakani duksilung tapataru na tuwa tuingana pas tokirani isibe tapasaat mengenai anggaran. Jadi mula teman tuturi kita saluna tulungu bidiawan tadi bata di bagasan saudara nakinin mahabigi kami nakinin sorya raja di nang perjolo mana tuan borhak tuingana persatu kinani kami sian atas nama rekan jua Donga Muna natotong no kami ikut berbeda sungkawa turut berduka cita di barmodin di tua ala nilai boros secara pribadi atau pribadi na memang diri lo boro paborak sedina au rasa sedih do boro borak inan niba umat niba ala ni di Hamuna keluarga di nombor nakinin kay masugot roa kahata pasu-pasu tu Hamuna sian hula-hula muna agi matok sian hami Donga Muna reka jua martangian tu mata dewata bilia matung di Hamu hadameon hasadaon terus diroha bodoh sada Hamu dina mangulahun adat pasar malu dina gondol
PAC Telugu Guru di Holong Munai nasada sitaw kita sada perasaan satu rasa satu jiwa mulai tema di Holong Munai tumpuan di Batama nama dongan yamu di dalam ulang mulai tema ini masyarakat kami yang betul. Idol na tua tinahoy na guardio binang beda bang matus dia tu na los padong ma tu hatatan nai Satu sanu sai sahat man jatuh bortean horas man horas imangata uasi sianami subolon margana marga manulla asai pemak panggual pangkosina malanami baik damang mana opartusi yang kahelanan mi romi somso
ngawasi sise-sisean berjalan seperti alur asarak mengatusi tanon alana bualon dodai nangon tu pematang siantar jala buah-buah ni pamula di huria siap pematang siantar paling lama ikosahat betu perbadan jam 4 alania sata pakai partikian sono macara dihita di bagasa tikyon parjolo dibuka huria ma marhide-hide tangiang dungi dapat wahon marhata huwasi pediwa disuhut huhut majaha jujur ngolu ni dainang naung jumolo marujung ngoluon baru lapatoluhon mamuhai ulaon marhide-hide tortor ma bonani hasuhuton laos omma saluhna acara tuboru bere dohot ibebere ni saluhu peparan ni opui ima si raja uluan namangiut pacakonon tu hula-hula parjolo hula-hula siagian gultung hupangirohami rakmahamu doho paribanami hula-hula siagian gultung doho paribanami namangalak boru siagian doho boru gultung sisada haroroa mahamu paribanami sonima muse pacakonon tu haroro ditulang si hopi marpun lupang gaul laos mangido hanyu muse laos rakma hamu dohok pariban nami namangalak boru si hopi dohok boru marpun lupang gaul namangiyo muse pacakonon tumora tulang si hopi bonaniari si hopi tulang na robot siahan upangido hami tu hamuna nasahorong asa sisada haroroan mahamu alai molo aka adat tetap mamardalan di hapiahana alayang go haroroan hupang idohami sisada haroroan mahamu alay mulu adat totong do mardalan di adat na masing-masing dungi pacakonon tu hula-hula na marhamarangi si tumorang si polo si hopi na pataluho si polon ope hupang idohami di hamu hula-hula na marhamarangi mulu boy sisada haroroan mahamu alay totong do hamu pasaton adat marhite-hite horong masing-masing dungi muse hula-hula si hula-hula na poso Sinaga, Hasibuan Lubis, Sipolon, Dohot Pasaribu. Hula-hula si Macukot, mana hula-hula pahopu Nasution. Namangulu muse Macalo Haroroni si Matua Digoru, Sipolon silalahi. Totong mamangelek kami tuhamu, Raja ni Borunani, Sipolon silalahi sisada Harorama hamu amang boru, ngalahu mangurupi bonani hasuton. Sama muse tua di hutan ale-ale dohot pemerintah luksiko non saat matuhuria HKBP parsoran nauli geni cinta kasih GPD Eklesia kebun sayur ope moloboi amang di hamu pangulan di huria nami sisada haroroan mahamu alai partikianon totong lo hamu sada hua lobi hamu dungi muse ala lungasik kopi papu oma hula-hula dohot tulang dos maruhamu dungi mangapu mahasuton dihamu amanami inanami adong notabene molo sai do ulau parjolo boiro pota dungi marsipanganon ale molo sosikot dope ulau ni boiro hita mangulon jam sada marsipanganon alani dusipulan lo kita marsipanganon macalo tupak mahasuton marang pangurupion dungi macalo anggaran dasar sian jula-jula STM marga organisasi-organisasi na dihuton ni hasuton dungi pasatanya muse acara huria laosoma dalam pamor hakton di surga hasonangani inganan nadu menggani muliau asarap duho Yesus au dak parniana tanoon sa surguido na toktong Tangisano digijak sonang rohakon
baudu maruhata matani yang mangsa. Mau datang ma Tuhan Yesus Raja Nami Bapa di surga upah sangat kami dari Bapamu di mana gutong biasi doa tolong meroham napa pumu kami saluhu nak karena marsilang orongan naroha misian galut bagas nami iman di bagas ini keluarga ni amanami keluarga besar Manula di Ingananom. Ali Tuhan tongon mati mana koto biari sadario upasangat kami ma akau lawan menaik patu bawang ni keluarga Manula di nalau marsakap nasida bapak hatto na dua-dua nasida tuinganan parsapat pinani di perdana acara Tuhan biari sadario upasangat kami ma Tuhan depan asa tontong ali Tuhan dongani kami saluhuna mangula akau launi ajari kami urupi kami batau kami Tuhan mangulahoni kobar tulong maniroha posurhan kami di Tuhan dengan Musa dan Roha sadani pikiran sadani papahena disudi akta keluarga nanti digalon ni nanami na usama dua sai padau Tuhan akta perbutuhan padau akta perselisihan padau mana akta nasoni alomon rohanami hitung-hitungan ni ulau sama Tuhan jadi sedang Tuhan kos rohanami juga Raja Amu akta Raja Parhata dohanamu akta Raja Parhata do sudia ka hula-hula tulang do sudia na rotu ingana nona de Tuhan tu sumarulah kami do ulau Tuhan morona to Tuhan nama domani kami nama nguruti kami do nama masing-masing kami posrohan kami do Tuhan satu nama rujuk ulau biari sadarion ingana nona satu nama buah ingana mion tu perbandaan di kematan siapa tangamu nabadeima patulusum doh mandiri-diri kami walau tumadok Tuhan akan amarlau dosa ya kaparsalan nami dengan ano ya depan saya jimul mako manesa sadu nahuran nami doh dosa nami nahuran atau marsama pramulia kau Tuhan hitung-hitungan nindol nami di dengan ano bagi anakmu Tuhan Yesus Kristus matanyatan itu asini rohani Tuhan Yesus Kristus orang ni rohani Bapak Allah dot persoalan itu di Purbadia mak nama ngaramoti dot masuk kita orang nyondro di saling milik amin pasal kaimat Tuhan itu jadi langsung 5 tahun 5 marhata huasi buhut majah jujur bolu alani patikenon kupasata mima tuhamu apala suhu bolon Raja ni hula-hula nami saluhuna nahu bersama pihami pangula ni hulia nami nahu bersama pihami Raja ni donga sahuta nami na tua-tua nadong di Ingananom nahu parsana pihami Raja ni dongat tubuh nami Raja ni ale-ale nami nang Raja ni akka paribat nami saluhu namahamu nahu pandoki hami amang Raja dohot inang sori pada disok kami jong-jong siang bonani hasuhuton pasahaton mau liate godang bihamuna saluhuna takas dohu pakilalah kami didega basa doho diuli nila kumuna mamuka siang nama rujung ina na huha holongi hamyon saha tutikion totong do dilehok kamuna angka sumbang sih pikiran tenaga sudi matahe dinalaho
maniro-niroi hani mangapoi hani bonani hasuhuton sahadinaya kamang rajai nang sori pada mau lihat gudang mahu pasahatami tuhamuna di badar Santikiope di nanai pasidukon ari-ari ni dainangon di nanai taruhonoka dainangon tu inganan parsatok kinani di kota Pematang Siantar raja nami dohot di hamuna saluhutna akainanami posrohanami na totong asadomana muhami buah kamuhami di tangiang muna asabui Satabi gorang isahalani amat daraja dawat inat tasuribadah 10 jari-jari pasap 10 sedah si majujung jong-jong audison lamat jahahon jujur ngolu ni dainang asal jungolo kami bersatabi uhud paunduk si majujung dainangon tubuh di hari tanggal 5 bulan Walu 1945 di Porsea Boru ni hula-hula opung nami di tahun 19 Onumsia marhamuliang ma inang nanion tua manami nahinan basado tuani di pasu-pasu do parsaripeon na sida marhite parianak konon di basa-basahon do 5 halak bawah do 4 halak buru anak siakangan mangalap buru ni rajai sinaga sian parapat di basa-basahon di bataro di nasida 2 halak anak bawah anak sipai 2 mangalap buru ni rajai Pasibuan Lubis sian Medan dohot sian Porsea di basa-basahon di bataro di hani tolu halak bawah dohot 2 halak boru anak sinomor tolu mangalap boru ni rajai simbolon sian negeri lama di basa-basahon di bataro di nasida 2 halak bawah dohot 4 halak boru anak si nomor 4 dang dope marhasorotan saya masuk-masuk debatana masuk-masuk pada debata asal atau nian diumurna nunga tang berhiteon nama kerja inang suribada mama semasa debata di Tangginanion anak si nomor 5 mangalap boru ni rajai pasaribu sian sokam tapteng di basa-basahon debata di nasida 2 halak bawah dohot sada halak boru boru siakangan marhamulian tu abang boru nami anak ni abang boru nami silalai sian siatar di basa-basahon di bataro di nasida sada halak bawah dohot sada halak boru boru sipai 2 marhamulian tu anak ni abang boru nami silalai sian siatar di basa-basahon di bataro di nasida sada halak bawah dohot 4 halak boru boru sebetulu marhamulian tu anaknya memburu nami simbolon sian motum parabat di basa-basahon di batado di nasida 2 halak boru boru sipai obat dan dope marhamulian asa marupa maduan di bata atau dapatan suroka untuk dina anggo di umurnya nunga tang sahalak sian pahoku sian sahalak pahoku sian boru ni dainamon
Kemudian tu anaknya Burnami Marga Sinaga sian 3 dulu. Sahalak sian Pahoku sian Bawa Nunga Marhasotan 5 Boru Lirajai Nasupion sian Sidamanik di bahasa-bahasa Onde Bataro di Nasida Sadamalang Bawa. Jadi bunga sudah peparan nilai nangon 5 halak anak dohot 5 halak parumain 4 halak boru dohot 4 halak hela 10 halak pahopus sian anak 10 halak pahopus sian boru saya halak mini bunga sudah peparan ni inanamion 46 halak Somanima amang raja inang sori pada Pupadu bahani di jujur ngolu ni dari nangon asa dohoron nanima gala-gala si teluk merdagul-dagul melotu ngaro nahurang lobi iakka padohoran nani manat masahalani amat raja dohot dari nang sori pada mangapul-apul Horas Gabena jadi buat kami masuk tuan di kodang nami raja nami opung doli mau lepe upake kami mau ngomongin namoro raja nami dan dapat tuduh si adongak kami dalam nami do makamalateon na sama tua ina namion alani lo sama maju kami di nama buat tuan di kodang nami lo sama di mana di penopat dan punami si raja luan dan si raja di pamoron nami naik bulan nami bulan nami sorma tua iman alama buat tuan di kodang nami asaipe par musik nami magarade madama alani patudu damang majo suara ni uning-uning nami pason alani upaki damang upaki nami madama para musik nami ulang nami ulang nami sorma tua alani mengalu-alu maju damang tua mata di mata si gumpong nasa pangisina mau lihat yang mari huwa nami asal lulu damang maju tu Amata Raja Hinata Soripada mau lihat dia mari huama asal mangalu maju damang tu juara natoro marmula don nauli marmula na denggan humula-mulai hami maulon namion beda mama godang mula-mula Gabi mama ngaro kata di nama tu naman do asa bidoy na tanong lihat tinggal mewapi kapasu naik kami mga lihat damang dengan mahami terpasu-pasu berdamang godang biadi
tubuh naing donya kita marsiulupulopan marsipsiukan ale-ale partikian dokter pakai mete kapapate gabe ba asa ibe mang boru na burju na boru na uli lagi partikian ko masatay ma tuhamo Raja ni hula-hula nami gabe mang boru na burju nami na burju bila koro tikiri hami gabe ima sian aka pargeleng muna gabe lasrohan nami diudaon parsormadon ni natulang opungon gabe jadi bonusnya kami boru dia masih dohonon nungai mulai hamunaking gabe godang mulai-mulai anggiat memermula nauli marmula na dengan diudaw parsormadon mati tu opungon jalan nungai di jalo hamu godak soba anggiat batong soba-soba itu mata di bata asa tong di linggo bihita diudaw parsormadon mi opungon gabe nungai lihat nungai dalo hamu godang lihat asa lihat panggabian tutu lihat nang parhorangan kami pe Roma kami lawan soba kamu akan hula-hulai oh amang pargoran tungan manoau manurupeo neng rohami lawan soba tu akan tulang namion baik majo godak soba dia kena marsikola di berbisuki asa dapat masuk na dong ilang tua tong asa gambas lo gula mina masalah selen ora sambil mati Allah sopan yuhumbu tangyang kami tugas dana di damang namang alian ala nibe hubo to hami do sopan dia na pajak kenal ini hamu Roma hami songo manabi hamu songo ni mati kita mola peholan na di jurun ala partiket na mengajari ate sotung dia rohata na sodok ni botoho apalagi ni dok dan nabi notobe ulah hodama na hobar tusi
para siroli daham akano asa untuk mengkodu goro-goro memborota siano mah harolot teh soal barang dulang nang sih apa mas masa tulang kembali ke tempat semula. Itu siap-siap iya nomor si jalanan kita pula nomor si jalanan kita iya itu iya mundur mereka mundur itu